Bethan Jones Parry, gan Elin Angharad. Mi allwn ni, dwi'n siŵr, rhoi rhestr hir o eiriau i chi mwyn disgrifio Bethan Jones Parry. Ond un sy'n cwmpasu'r cyfan a'r cysylltiad rhwng y ddwy ohonon ni, mae'n siŵr, ydy cyfathrebu. Mae'n air sy'n cwmpasu sawl maes, ac mae Bethan yn sicr wedi cyfathrebu mewn un ffordd neu gilydd a ni drwy ei gyrfa. Fel sawl un ohonoch chi, dwi'n siŵr, y tro cyntaf i mi weld Bethan oedd ar y sgrin fach. Hi fyddai yn dod i'r aelwyd, yn eistedd tu ôl i ddesg newyddion saith ar S4C. Mi fyddai dad yn cyfeirio ati fel merch Mr Parry, ei gyn brifathro yn ysgol Cwm Pemnachno. Pryn y meddyliais bryd hynny y byddai'n llwybrau'n croesi, ac y byddwn, rhyw flwyddyn neu ddwy wedyn, yn fyfyriwr iddi ym Mangor. Bethan oedd fy niwtor personol ac un o fy narlithwyr ar y cwrs BA cyfathrebu. A be well i rywun oedd ei bryd ar y gael gyfrfa yn y maes newyddiadura na newyddiadurwr i'm rhoi ar ben y ffordd. Roeddwn wrth fy modd yn ei darlithoedd neu wrth gael sgyrsiau un wrth un efo hi. Rhannu profiadau, gwybodaeth diddorol, cyngor doeth a gwerthfawr. Dwi'n dal i ddefnyddio nifer o'r cynghorion hynny yn ddyddiol. Yn ogystal â bod yn ddarlithyr ar y cwrs, aeth Bethan ati i sefydlu'r cyrsiau newyddiadurol cyntaf erioed, trwy gyfrwng y Gymraeg, a braint oedd cael bod ymhlith ei chywion cyntaf ar y cwrs hwnnw. Ar ôl bod yn ddarlithydd ym Mangor, troi fod yn bennaeth o wasg a chysylltiadau cyhoeddus gyda'r heddlu'r gogledd wnaeth hi. Roedd yn ddylanwadol wrth ei gwaith i sicrhau bod y Gymraeg yn rhan annatod o waith dyddiol y llu a bod y prif swyddogion yn gallu'r iaith a chyfathrebu yn iaith gyntaf cynifer o'r trigolion. Cafodd gyfnod hefyd yn rheolwr canolfan Caergors, hyfforddwr ac ymgynghorydd cyfryngau llawrydd wrth barhau i fod yn ynglwm a sawl agwedd o gyfathrebu yn lleol a chenedlaethol. Ia, cyfathrebwr heb ei hael ac un sy'n dal i gyfrannu ar raglenni radio a theledu. A byddaf ar ei gofyn yn achlysurol i gyfrannu i rai o'n rhaglenni newyddion a Radio Cymru, fel dros ginio. Ond dwi'n siŵr bod hi hefyd bellach yn mwynhau mwy amser hamdden efo Gareth ei gŵr, y plant Catrin, Ceri a Hugh, a'i teuluoedd, heb sôn am y 5 o wirion bach i'w diddori. Rwy'n hynod falch o fod yn un o'i chywion a'r cysylltiadau yn parhau o hyd gan edrych ymlaen at ei harweiniad i ni fel aelodau Merched y Wawr. Aelod yng Nghangen Llwyndyrus ydy hi ac wedi bod yn llywydd yno ddwywaith. Dwi wedi ei chlywed yn deud bod y llarlledwr John Roberts Williams yn cyfeirio ati fel yr hen hogan bach ifionydd yna. Ond mae'n wir i ddweud bod sawl cornel o Gymru yn gallu ei hawlio. Mi sonies am Gwm Pemnachno eisoes ac am ei chyfnod ym Mangor, ond yn Llangollen y cafodd ei geni. Addas felly, mae yn Eisteddfod Wrecsam yn gynharach eleni y cafodd ei hirddo yn Is-Lywydd. Ond yn Efionydd y cafodd ei magu, a mynychu Ysgol Gynradd Chwilog ac Ysgol Dyffryn Nanlle.
lle sydd â chysylltiadau teuluoedd iddi ar y ddwy ochr. Cafodd gyfnodau ym Mhrifysgolion Aberystwyth a Chaerdydd. Wedi'r cyfnod ym Mangor i Bencae Newydd yr ymgantrefodd hi a Gareth. Yn un sydd wedi gohebu o sawl rhan o Gymru, mae hi'n nabod yr hen wlad yma a'i phobl ac yn frwd dros Gymreictod a'n gwerthoedd a gwerthoedd y mudiad. Wrth i wahanol ardaloedd allu'r ei hawlio, mae'r gyfarthrebraig yma'n addas iawn ar gyfer y rôl ac i'n harwain yn y mudiad wrth i ni gyrraedd y 60 oed yn 2027. Dymuniadau gorau Bethan wrth i chi gychwyn, fel y sonioch chi, ar y barchus a'r swydus swydd.